Croeso cynnes I chi I gyflwyniadau cam nesaf digidol yr ysgol. Dyma ni'n cyrraedd carreg filltir bwysig arall ar ei llwybr bywyd eich plant, trosglwyddo I gyfnod allweddol 4 a chychwyn cyrsiau tygau a bitec. Nad yw'r disgyblion ar y safle ar hyn o bryd, mae'r gwaith o baratoi a chynllunio'r cwricwlwm yn mynd yn ei flaen fel arfer. Mae cyflwyniad Mr Payne yn trafod y gwahanol gyrsiau, trefniadau'r cwricwlwm a gweithio mewn partneriaeth gyda choleg Sir Gar. Bydd Mr Thomas yn esbonio'r gefnogaeth, cyfleoedd, gan nodi hefyd disgwyliadau'r ysgol o ddisgyblion cyfnod allweddol 4. Mae'n bwysig eich bod yn dewis yn ddoeth. Beth yw eich cynlluniau ar gyfer y dyfodol? Bydd rhai ohonoch chi'n gwybod nawr beth hoffech chi wneud, felly gwnewch yn siŵr eich bod yn dewis pynciau addas. I reini ohonoch chi sydd ddim yn siŵr, peidiwch â phoeni o gwbl. Dewiswch gyrsiau sy'n cadw eich opsiynau ar agor. Ystyriwch eich cryfderau. Os ych chi'n dda mewn rhywbeth, yn amlwg, mae mwy o debygrwydd y byddwch chi'n llwyddo. Peidiwch da chi a dewis pwnc oherwydd bod ffrind neu'ch ffrindiau yn eich annog I wneud. Rhaid meddwl am dyfodol chi eich hunan, nid eich ffrindiau. Cofiach fyddan nhw'n dal I fod yn ffrind, hyd yn oed os na fyddan nhw yn y gwersi gyda chi. Byddwch chi'n I gweld nhw amser egwyl ac amser cinio. A peidiwch dewis gwrs oherwydd y posibilrwydd o deithiau tramor ac yn y blaen. Dewiswch beth sy'n iawn ar eich cyfer chi. Ac mae'n bwysig eich bod chi'n cael disgwyliadau uchel o'ch hunain. Anelu am y gorau ar gyfer chi eich hun, ar gyfer eich dyfodol chi. Dyna sy'n bwysig. Mae'r cyfnodau clo yn amlwg yn gwneud y penderfyniadau I ddisgyblion a'i teuluoedd yn anoddach eleni. Ein bwriad felly yn ystod gwersi yr wythnos yr ail i'r 5 o Fawrth yw trefnu cyflwyniadau o'r cyrsiau tygau a bitec a chynnig cyfleoedd i'r disgyblion ofyn cwestiynau o'i hathrawon. Pan ddaw cadarnhad o'r dyddiad bydd disgyblion yn dychwelyd, rydym yn edrych I ofyn I ddisgyblion blwyddyn 9 ddewis astudio 5 pwnc opsiwn I gychwyn, gan gynnwys y dewis o gyrsiau newydd megis busnes a iechyd a gofal cymdeithasol. Bydd hyn yn rhoi cyfle iddynt ganolbwyntio ar feisydd sydd o ddiddordeb iddynt, a'n rhoi blas o'r cyrsiau newydd cyn penderfynu ar yr opsiynau terfynol. Bydd cadarnhau'r dewisiadau terfynol yn gorfod digwydd pan fyddwn ni'n hyderus bod y disgyblion wedi derbyn digon o wybodaeth a phrofiadau. Fy nghyngor dros yr wythnosau nesaf felly, fyddai I gychwyn ystyried eich dewisiadau a sgwrsio adre fel teulu. Peidio â phoeni os yw gwneud y dewis yn anodd, ac I gofio nad oes rhaid wneud y penderfyniad terfynol nes eich bod wedi dychwelyd i'r ysgol a thrafod yn bellach gyda'r athrawon ac aelodau'r tîm arwain.